Ndabashuje mwese nanone abanywanyi b'ibiganiro byacu abo dukomeje kugenda turabana gatanu kuri gatanu muri bino biganiro ngakuri no mbonesha kure yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV mbonesha kure imwe rudende ibandanya kubashikiriza amakuru akomeye cyane, amakuru yihuta adafise ivumbi na gatoya akomeza kugenda aravugwa nga mu gihugu cacu c'u Burundi ndetse no mu karere k'ibiyaga binini. Turabahaye ikaze mwese by'umwariko muri uno mugoroba cange muri rino joro aho tugiye kurabira hamwe ido n'ido ry'amakuru akomeye cyane akomeje kugenda aratangazwa. Dore ingingo nkuru rero turaza kugenda twibandaho muri kino kiganiro cyacu. Turaza kugoroka ku makuru akomeye cyane akomeje kugenda aratangazwa cyane by'umwariko turaza kugenda turayahera ku mutama Honorable Agathon Rwasa. Mu nyuma y'uko rero by'umwariko hakomeje kugenda haranyuruzwa bamwe mu banywanyi biwe banamushigikiye ndetse bahoze by'umwariko barabana by'umwariko mu mugambwe CNL warusanzwe unakomakomeye cyane nga mu gihugu c'u Burundi, bamwe banemeza neza yuko uyu mugambwe by'umwariko usanzwe unakomeye kurusha CNDD-FDD bakomeje kugenda by'umwariko bagaragaza ndetse banavuga yuko by'umwariko ari akamaramaza, ndetse Honorable Agathon Rwasa akaba yavuze yuko by'umwariko ibingi badashobora gukomeza kubyihanganira ndetse akaba yaje kugenda aca amarenga anavuga ko rero iyo bagiye kubyutsa ibigendanye n'amasezerano yasinywe akaza gushyirwaho umukono yarusha mu gihugu ca Tanzania. Ni mu nyuma y'iko rero by'umwariko uyu mugambwe mu bikorwa byo kwitegura amatora nga muri kino gihugu cacu by'umwariko c'u Burundi ariwo ukomeje kugenda urahura n'akaga kumakomeye cyane, ndetse batari bakeya bakavuga yuko by'umwariko ari gahunda ya leta yo mu rwego kugira ngo abari basanzwe ari abanywanyi Honorable Agathon Rwasa bere gukomeza kumujya inyuma, dore ko General Neva byo byarahishuye yuko yoba afise ubwoba bwo kuzongera kwitozanya ku kibanza cy'umukuru w'igihugu n'uyu mutama Honorable Agathon Rwasa. Uyu mugabo rero nawe yashimangiye ndetse anavuga yuko by'umwariko adateze na rimwe kuba yosubira inyuma ku ntego ziwe, akaba yarakomeje kugenda agaragaza ndetse anerekana neza yuko by'umwariko yiteguye guhangana ndetse by'umwariko no gukora iyo bwabaga kugira ngo habashe kuba yo kwitoreza ikibanza cy'umukuru w'igihugu. Hari imyidogo yamwe mu basodanga mu gihugu c'u Burundi by'umwariko aho bakomeza kugenda bararirira mu myotsi canke se bararira yo kwarika, aho bakomeza kugenda bavuga ko rero by'umwariko atabifungurwa bariko bararonswa cyangwa se by'umwariko bari kugenda barabona, ndetse gushika ubu ngubu bakaba bakomeza kugenda bavuga ko n'agashara kabo kamaze kugenda karagabanuka ku buryo bukomeye cyane, ndetse gushika ubu ngubu abatari bakeya bakaba bakomeza kugenda bagaragaza ndetse banerekana neza ko ibyo byose biriko birategwa n'uburongozi bubi cyane mu gisoda c'u Burundi, aho byose babishinja General Prime Niyongabo nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusomera. Turaza kugaruka kandi ku yandi makuru akomeje kugenda aravugwa by'umwariko muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Mu nyuma y'iko rero by'umwariko uyu muhari wa M23 ubonye yuko leta y'icyo gihugu idashobora ndetse yanze no kongera kumvikana ndetse idashobora no kubahereza ibiganiro, biravuga ko hari izindi ngamba zikomakomeye cyane zigiye gutangura gufatwa ndetse no gushyirwa mu ngiro n'uyu muhari wa M23 urongowe na General Sultan Makenga asanzwe yarahoze mu gisoda c'ingabo za Kongo, ndetse gushita ubu akaba akomeje kugenda arigarura ibice byinshi cyane bigiye bitandukanye bya Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Icyakora nubwo bivugwa ko ho bagiye kongera kurota indi ntambara ikomakomeye cyane, hari bamwe batajya umunwa bakavuga ko ku ruhande rw'ingabo za Kongo nabo abacanshuro bakomeza kugenda barabahereza imyimenyerezo ikomeye cyane, kugeza naho by'umwariko baherutse gutangaza neza ko hari bimwe mu bice bamaze kugenda barafata, ndetse gushika ubu ngubu abatari bakeya bakaba bashimangira ndetse bagaragaza neza ko ingabo za Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo zotanguye kugenda ziriminjiramo agafu ku buryo zikomeje kugenda by'umwariko zirabohoza bimwe mu bice. Ni amakuru baherutse gushira ahagaragara, icyakora nta rwego na rumwe rwa M23 rurayavugaho canga se by'umwariko ngo rubashe kuba rwayatangaza nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Turaza kurebera hamwe kandi n'andi makuru akomakomeye cyane akomeje kugenda aravugwa by'umwariko hirya no hino ku isi.
turabahaye ikaze muri rino joro abatwumviriza baherereye mu bice bigiye bitandukanye turabahaye ikaze abatwumviriza bari i Burundi mu bihugu bigiye bitandukanye nga ku mugabane wa Afrika turabahaye ikaze abatwumviriza by'umwihariko baherereye hirya no hino ku isi nanone ku mugabane w'Uburaya, Aziya, Australia, Amerika ndetse n'ahandi hose turabahaye ikaze muri kino kiganiro. Niba ari ubwa mbere usenga hari rero kuri no monesha kure yacu bisonda kwanditse sabone kugira ngo turaronka amakuru n'ibiganiro byacu turabana natwe gatanu kuri gatanu mu makuru n'ibiganiro tugenda turabashikiriza. Ikaze tuyatangurire nga mu gihugu c'u Burundi. Gusa ubu rero hari abanywanyi babiri b'umugambwe seneri by'umwihariko bariko baratabarizwa bamaze kugenda baranyuruzwa. Icakora aba banywanyi nubwo babarizwa mu mugambwe seneri bavuga ko bari ari abanywanyi bakomakomeye cyane by'umwihariko bakomeje kugenda by'umwihariko bari bafisiye runini cyane mu bigendanye n'ibikorwa ndetse no gufasha umutama honorable Agatogwasa kuba yo kongera kwitoreza ikibanza cy'umukuru w'igihugu. Uwa mbere yitwa Ndayisenga Ezekiel y'imyaka ishika kuri 45 akaba aba ku mutumba Mureba ni mu kazi k'iminsi rero yose ni umufundi w'indimo abo benshi by'umwihariko bita Monitia agricole nkuko biko biratangazwa nkuko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Iyo nyangamugayo Ndayisenga Ezekiel by'umwihariko ayoboka umushinga amateka Agatogwasa yanyurujwe by'umwihariko ku munsi w'ejo hari kwigenekerezo by'umwihariko ya 17 ukwezi kw'icenda umwaka wa 2024 yararamutse by'umwihariko aja mu nama y'iby'akazi bakora rero mu bagenzi biwe babafundi by'umwihariko bindimo. Inama yabereye ku mugwa mukuru rero wa komine Nyabitsinda nkuko biko biratangazwa. Barakoze inama irahera isaha 9 rero by'umwihariko zirashitsa Ndayisenga Ezekiel na bagenzi biwe rero bashika muri batanu bari kumwe baratashe bava aho ngaho rero ku mugwa mukuru wa komine Nyabitsinda berekeza mu mihana by'umwihariko yabo aho bari ku makinga yabo basanzwe by'umwihariko bagenda ko bita Fuji. Bashitse ahitwa rero by'umwihariko Mburamazi niho rero babona imodoka ya double cabine ifise ibiyo bitabona yirabura ifise plaque C051 LIT. Iyo rero modoka yari ihagaze ku ruhande rw'ibarabara irimwe rero abapolisi bashika muri batandatu bose bambaye umwambaro w'igipolisi c'u Burundi. Inyangamugayo Ndayisenga Ezekiel na bagenzi be rero bagumye banyonga amakinga yabo bagenda. Ya modoka rero yaciye by'umwihariko ibakurikira ibaja inyuma ica irabagenda na by'umwihariko gato irabambura by'umwihariko. Hari umuntu utarashoboye rero kumenyekana yari indani mu modoka rero yaciye avuga ngo nguwo wa Ezekiel fata nuwo nguwo nyine. Baba polisi rero baciye basimbira kuri Ezekiel bamwuriza rero muri ya modoka abaca bafata na rya kinga giwe rero yariko agenda ko rya Fuji naryo nyine barishira muri ya modoka baca baragenda. Ariko inyuma y'iminota mike rero ya modoka yaciye ikata igaruka yiruka ica ihagarika abamwe rero mu bari kumwe na Ezekiel by'umwihariko babategeka gutanga amatelefone yabo by'umwihariko ku bapolisi baciye bagenda batwaye izo telefone zabo. Kumbure ngira abapolisi bafashe Ezekiel bashatse ko rero abo bagenzi babo rero batomutabariza atawuzi neza impamvu y'ibyo ngibyo byabaye. Mu makuru rero twamaze kugenda turatohoza iyo modoka yaciye iva ngaho rero yiruka cyane yerekeza ku mugwa mukuru rero w'intara ya Ruyigi aho niyigeze ihagarara yabandangije rero yerekeza ibarabara rija mu ntara ya Gitega. Ndayisenga rero Ezekiel arubatse afise abana bashika kuri babiri avugwa nk'umuntu rero yitanga cane akerebutse mu bikorwa by'umugambwe seneri by'umwihariko uyu ukomeje kugenda ugaragaza kuzitoreza ikibanza cy'umukuru w'igihugu. Ariko kandi hakaba harimo abanywanyi benshi basanzwe by'umwihariko bashigikiye honorable Agatogwasa nubwo yamaze kugenda awirukanwa mu bigizwemo na leta. Gushika ubu ngubu rero atawuzi irengero ry'ibyo nyangamugayo Ndayisenga Ezekiel telefone yiwe irazimije haba mu mugambwe aturukamwo canke se mu muryango wiwe atawuzi catumye afatwa kiretse ko rero bikekwa guhogwa ibyiyumviro byiwe bya politike kuko rero atamatati yarafitanye n'abantu aho ngaho abaye.
izi nkuru zigikomeza kugenda ziragaragara ndetse zinanumvikana nga by'umwihariko mu matwi y'abanyagihugu nga mu gihugu cy'u Burundi zaciye zirashika ku Mutama Honorable Agathon Rwasa. Uyu nguyu rero asanzwe ari umwe mu bagabo batavugirwamo nga mu gihugu cy'u Burundi, akaba yaramaze kugenda ashimangira ndetse anerekana neza ko muri kino gihugu hakomeje kugenda haribonekeza ubusuma ndetse n'ubugizi bwa nabi. Yaje kugenda ashimangira ko rero adashobora gukomeza kwihanganira ibikorwa nk'ibyo bikomeje kugenda biragaragara, ndetse aza kugenda ashimangira ko by'umwihariko bishoboka yuko hona kwitabazwa by'umwihariko hona kwitabazwa ubundi buryo by'umwihariko bukomakomeye kugira ngo uburenganzira n'agateka ka zina muntu bibashe kuba byo kubahirizwa nga mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Hari bamwe rero bakomeza kugenda bagaragaza neza ko uyu Mutama by'umwihariko ashobora kuzibutsa amasezerano yashyiriweho yasenywe i Arusha, by'umwihariko agendanye no kurengera agateka ka zina muntu ndetse nuko imigambwe igomba kuca iroroherana nga muri kino gihugu cacu cy'u Burundi. Mu gihe rero hakomeje kugenda harategurwa ibikorwa bigendanye n'amatora, imigambwe imwe n'imwe itavuga rumwe n'ubutegetsi nga muri kino gihugu cacu cy'u Burundi irakomeza kugenda yibasirwa ku buryo bukomakomeye cyane. Imigambwe nka CNL itavuga rumwe n'ubutegetsi ndetse n'indi migambwe igiye itandukanye irimo nka Sawanya Frodebu barakomeza kugenda bavuga yuko bakomeje kugenda barahura n'akaga gakomeye cyane, aho by'umwihariko batajya umunwa mu kugaragaza neza ko ibikorwa byose biriko birakogwa by'umwihariko na CNDD-FDD mu rwego rwo kugira ngo by'umwihariko bacike intege, ndetse by'umwihariko here kuzagira ububandanya ko yo kwitoreza ikibanza cy'umukuru w'igihugu. Ariko kandi bakomeza kugenda barasaba yuko ubutegetsi bwa General Neva ndetse n'umugambwe wiwe byagerageza kubahirizanya ndetse no kumvikana nk'uko biriko biratangazwa. Amakuru yihuta avuga yuko by'umwihariko uyu Mutama agikomeza kugenda aratabarizwa kugira ngo abashe kuba harebwa niba nyine ashobora kuba yoronka. Icakora bivuga ko nga muri kino gihugu cy'u Burundi uyu muntu wese anyurujwe n'izo modoka azifise ibiyo bitabona cyane cyane zo mu bwoko bwa Toyota Hilux double cabine ndetse n'izindi zigiye zitandukanye, umuntu adashobora kuba yogaruka nk'uko byama biravugwa cyangwa se biratangazwa. Dukomeje nga mu gihugu cy'u Burundi kandi imyidogo y'abasirikare mu bijananye n'ibifungurwa, by'umwihariko henshi havugwa ubukene bw'ibifungurwa. Mu nyuma y'uko rero ubuzima buzimbye nga muri kino gihugu kubigendanye no ku isoko, ibiciro by'ibifungurwa bikomeje kugenda birafata indi ntera, ariko kandi by'umwihariko ubwo abari mu mabohero bose novuga bakomeza kugenda barataka umunsi ku munsi. Ubu noneho imyidogo y'abasirikare ikomeje kugendera ajya ku rundi rwego, mu nyuma y'uko bavuga ko rero atabifungurwa babona ndetse n'uduhera n'amahera yabo bagirizwa kuba bagomba gufata buri kwezi ntayo babona. Bakaba bavuga ko byose by'umwihariko biba biragirwamo uruhare na General Prime niyo ngabo arongoye igisirikare cy'u Burundi. Abasirikare b'Abarundi mu burere bugiye butandukanye division militaries barangwa n'imyidogo ifatiye rero ku kwikena ry'ibifungurwa, mu gihe rero bahora barahabwa ibifungurwa by'ukwezi kose. Ubu ngubu bahawe by'umwihariko ibifungurwa by'indwi imwe gusa nk'uko bikomeza kugenda biratangazwa, bakaba barahawe by'umwihariko ibyo bifungurwa, naho rero nyine byashitse byacerewe by'umwihariko ibibateye umutima uhagaze, ndetse bakavuga ko bakomeza kugenda barahura n'ibindi bibazo bigiye bitandukanye. Mu karere ka mbere ka gisirikare rero kagizwe n'intara za Bujumbura by'umwihariko Marine Bujumbura by'umwihariko Rura Bubanza Cibitoke ndetse n'igice cya Muravya, bavuga ko rero bohawe ibifungurwa bice cyane bigiye kumara iminsi indwi gusa, naho rero nyine ibyo bifungurwa bikaba bidakwiye kuko rero nk'ifu y'ibigori atayo bahawe nk'uko biko biratangazwa. Ibyo biruko rero kandi mu karere ka kabiri ka gisirikare kagizwe n'intara za Muravya, Mwaro, Gitega, Cankuzo, Kayanza ndetse n'igice ca Ruyigi nk'uko biko biratangazwa. Abo basirikare bashikiriza rero ko batazi ibiriko bishika kuko rero henshi biba ngombwa yuko rero umusirikare yimenya akisomera ibifungurwa. Abo basirikare kandi basaba umucyo rero kw'ibyo biriko bishika kuko rero by'umwihariko atagikozwe bagiye kuba bo kwicwa n'inzara.
ibi kandi biriko biravugwa canga se biriko biraba nga muri kino gihugu cacu c'u Burundi mu gihe bivugwa ko by'umwihariko igisirikare kirimo kirahabwa andi mabwiriza mashasha ariko kandi ntibajye umunwa mu kubigaragaza ndetse no kwerekana neza yuko by'umwihariko ibyo byose cane cane biriko birakogwa na General Prime Niyongabo. Uyu mugabo asanzwe arongoye igisodanga mu gihugu cacu c'u Burundi akomeza kugenda aratungwa agatoki kuba by'umwihariko igisodera gifashe akagihindura nk'akarima kiwe, akaba akomeje kugenda asaruramo ibikorwa bimwe na bimwe ndetse ibigenewe abasoda byinshi akaba akomeje kugenda byikubitira umufuko wiwe gushika ubu ngubu akaba ari umwe mu bantu bakomeza kugenda barafatwa nk'abagwizatunga nga muri kino gihugu cacu c'u Burundi. Hari bamwe rero batajya umunwa bakomeza kugenda bagaragaza ndetse banerekana neza yuko by'umwihariko ibikorwa bikomeza kugenda biragaragara muri kino gihugu ari ibikorwa biteye inkeke ndetse bikavuga ko igisirikare cyane cyane igisirikare by'umwihariko c'u Burundi ataho gitandukaniye by'umwihariko atahanu na hatoya by'umwihariko cyoba gitandukaniye by'umwihariko n'ibikomeje kugenda biraba muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Amakuru kandi akomeza kugenda aradusumira akaba akomeza kugenda agaragaza ko by'umwihariko nga muri kino gihugu hakwiye kuraba by'umwihariko uburyo ibyo bintu byose bishobora kuba byokemurwa ariko ibintu bikaba byosubira ku murongo. Twerekeza amaso muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo mu gihe ingwano zikomeje kugenda ziravuza ubuhuha, abantu bakomeje kugenda bibaza igishobora kuza gukurikiraho mu gihe umubare wa M23 waba ukomeje kugenda urimwa amatwi yuko rero ushobora ndetse waba unashaka kwinjira muri gahunda z'ibiganiro. Abantu bakomeje kwibaza ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye ariko by'umwihariko reka turabere hamwe uburyo ibintu bishobora kuba byomera nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Umuhari witwaje ibigwanisho wa M23 rero kuva hubuye ingwano n'ingabo za leta ya Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo mu mpera z'umwaka wa 2021 wagaragaje ko rero wifuza ibiganiro bigamije gukemura ibibazo birimo rero itotezwa rikorerwa abanyekongo bo mu bwoko bw'abatutsi. Leta ya RDC yari yaremeye kuganira na M23 n'indi mihari yitwaje ibigwanisho ikorera muri RDC hashingiwe rero ku murongo watanzwe n'abakuru b'ibihugu rero byo mu muryango wa Afrika Iburasirazuba ubwo bahuriraga i Nairobi mu gihugu ca Kenya mu mwaka wa 2022. Kwikubitiro abahagarariye M23 kandi bitabiriye ibi biganiro ariko ku munsi wabyo wa kabiri birukanywe by'umwihariko n'uwari intumwa yihariye ya RDC by'umwihariko ya Perezida Tshisekedi akaba azwi nka Serge Chibangu abashinza by'umwihariko gusubukura ingwano, gufata ibice byinshi cyane mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru by'umwihariko guhagarika ingwano by'akanya gato rero by'umwihariko n'amatangazo yamagana buri ruhande ruri mu ntambara nibyo rero byakurikiye kwirukanwa kwa M23 muri ibyo biganiro. Ubwo rero M23 yari ikomeje guhezwa mu biganiro bya Nairobi hatangiye by'umwihariko ibiganiro bya Rwanda muri Angola byari bigamije gukemura impamvu muzi z'ibibazo biri mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo ndetse n'akarere muri rusange. Ibiganiro bya Rwanda kandi byitabiriwe n'intumwa zo muri guverinoma ya RDC, ita guverinoma y'u Rwanda ndetse n'izangora nk'umuhuza mu byaganiriweho kandi harimo ikibazo cya M23 ndetse n'abanyekongo by'umwihariko ndetse na FDLR ndetse n'abanyarwanda muri rusange. M23 kandi yagaragaje ko idakwiriye guhezwa mu biganiro bya Rwanda, imenyesha intumwa z'ibihugu ziganiraho ko rero imyanzuro zifata itayireba by'ako kanya. Ubu butumwa kandi by'umwihariko yabutanze ubwo yasabwaga guhagarika ingwano guhera ku igenekerezo rya 4 Kanama mu mwaka wa 2024. Umuvugizi w'uyu muhari rero ku rwego rwa politike bwana Lawrence Kanyuka yavuze ko iragize ati AFC cyangwa M23 ihamya ko rero itarebwa by'ako kanya n'imyanzuro yafatiwe mu nama ititabiriye. Iributsa ko rero ihuriro ry'ingabo za leta ya RDC by'umwihariko rimenyereye kwifashisha agahenge by'umwihariko n'ihagarikwa ry'ingwano mu kwisuganya gutsemba ubwoko ndetse no kugaba ibitero ku banyagihugu ko ingabo zacu rero zibarinda ndetse ziteguye zihora ziri maso.
mbere yuko rero intumwa z'ibi bihugu zongera rero guhurira i Rwanda ku igenekerezo ya 14 Nzeri umwaka wa 2024 Angola yakiriye abahagarariye M23 rero baganira kuyubahirizwa ry'umwanzuro wo guhagarika ingwano nk'uko radiyo mpuzamahanga y'Abafaransa izwi nka RFI yabisobanuye by'umwihariko abahagarariye M23 bari i Rwanda kuva ku igenekerezo ya 31 Kanama kugeza ku igenekerezo ya 3 Nzeri umwaka wa 2024 bagaragarije Angola rero ko ibi biganiro byaba bituzuye mu gihe ikibazo cabo cyafatwa by'umwihariko cyafatwa nk'ikireba RDC gusa. Abahagarariye M23 kandi bagejeje kuri Angola icifuzo cyo kuganira na leta ya RDC mu buryo rero butaziguye hagamijwe rero gukemura impamvu muzi z'ikibazo kiri mu burasirazuba bwa Kongo. Amakuru rero avuga ko ku igenekerezo ya 14 Nzeri mu mwaka wa 2024 intumwa za Angola zagejeje kuri RDC icifuzo cya M23 gusa. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa RDC Tereze Kayikwamba yagiteye utwatsi cyane. Abantu baribaza n'iki kigomba gukurikira mu nyuma yuko ibiganiro byanze kuba byojya mu buryo. Mu gihe rero impande zishamiranye muri RDC zasabwaga kubahiriza umwanzuro wo guhagarika ingwano, humvikanye imigwano hagati y'imihari yitwaje intwaro y'abazarindo ishyigikiwe na leta ya RDC ndetse n'umuhari wa M23. Ingwano yafashe by'umwihariko umurego kuva mu ntanguro z'icyumweru giheze muri teritwari ya Masisi Rucuro. M23 kandi yarasobanuye ko iri huriro rya leta ryagabye ibitero mu bice bituwe cyane iyo ifata umwanzuro wo kugwanirira by'umwihariko abasivile. Ibiro by'igisirikare ca RDC by'umwihariko bikizwe nka FARDC ku igerekerezo ya 17 Nzeri byaratangaje ko kizakomeza kurwana kugeza gisubije inyuma ndetse kinafashe santimetero by'umwihariko iyo ari yo yose yafashwe na M23. Biti ntabwo tuzatuza kugeza rero ubwo tuzaba twabohoye rero buri santimetero yarafashwe n'inyeshamba twanagaruye by'umwihariko umutekano wose w'abanyagihugu. Itangazo rya FARDC by'umwihariko ryakurikiwe n'ingwano yabereye mu duce dutandukanye two muri teritwari ya Masisi turimo rero Rukopfu, Gisuma, Bufaransa ndetse na Zunguruka. Ku igenekerezo ya mbere Kanama mu mwaka wa 2024 kandi yamenyesheje abanyekongo n'amahanga ko rero intambara ishobora kwaguka bitewe n'ubushotoranyi bwisubira bw'ihuriro ry'ingabo za leta, niko byamye biratangazwa n'umuhari wa M23. Byagize biti ibi bikorwa rero bishobora gutuma haba intambara yeruye, nubwo rero abayobozi b'akarere by'umwihariko bakomeza n'abafatanyabikorwa mpuzamakungu bariko barashaka kugarura amahoro n'ituze ngaha muri Kongo. Ingwano iyoboye rero mu gihe ibiganiro by'umwihariko bya Rwanda ndetse byari bikomeje n'amatangazo yasowe n'impande zishyamiranye bica amarenga rero ko urugamba rugiye guhindura isura. Ibi byose bizaba by'umwihariko ibi byose bizaba umusaruro wo kwanga imishyikirano hagati ya leta ya Kongo ndetse n'uyu muhari nk'uko bikomeje kugenda biratangazwa. Bivugwa ko rero igisirikare ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo gikomeje imyiteguro ikomakomeye cyane ndetse gushika ubu ngubu abatari bake bakaba bakomeje kugenda baratozwa n'abacanshuro. Dusubire mu masaha ari imbere.